Lehiste, reading the North Wind and the Sun story on July 15, 1969. Kord, kui põhjatuul ja päike parajasti vaidlesid selle üle, kumb neist on tugevam, tuli mööda teed rändaja, mässitud sooja mantlisse. Nad leppisid kokku, et see, kes esimesena sunnib rändajat mantli maha võtma, on teisest tugevam. Siis puhus põhjatuul kõigest jõust, kuid mida enam ta puhus, seda koomale tõmbas rändaja oma mantli hõlmad. Lõpuks loobus põhjatuul katsest. Siis hakkas päike nii soojalt paistma, et rändaja võttis otse kohe mantli seljas. Ja nii pidi põhjatuul tunnistama, et päike on temast tugevam.